Hahú husi fulan Janeiru to'o Novembru tinan ne'e, Banku de Sangue Hospital Nasionál Guido Valadares rekolla ema ne'ebé halo teste atu hasai raan ne'e iha 5740, maibé husi númeru ne'e, na'in 4369 maka konsege hasai raan. Raan, Hospital Nasionál Guido Valadares koleta ema sira ne'ebé mak mai halo teste hodi halo doasaun raan ne'e, husi Janeiru to'o Novembru, ita iha 5740 ema ne'ebé mak mai halo teste ne'e. Husi dadus ne'ebé mak fó ne'e, ne'ebé mak halo doasaun raan ne'e, 4369. Signifika restu husi ne'e ne'e iha problema ruma ba nia saúde, i mós balun ne'e la konsege fó raan. Oke. Além husi raan sira-ne'e, ne'e oferese husi ne'ebé-ne'ebé? Oferese husi instituisaun governu, i mós iha grupu balun ne'ebé maka fó raan ne'e baibain hanesan ne'e dala ruma akompaña hela, CFFG. Ya. Igreja Betel Timor-Leste, husi estadu nian, gabinete Primeiru-Ministru Saskatoon. Saskatoon. Ya, foin halo iha Cruz Vermelha. Ya. Iha mós komemorasaun loron 30 de agosto ba Valentina. Ne'e ita halo iha komponente hira. Husi Kuartél Jenerál, Metinaro, Navál. Baku mak la konsege.